Pamiarsa, luu dados pikobet sané katampenin ring samian wewidangan rumasuk ring Bali. Yéning katampenin antuk kreativitas miwah inovasi, luu inucap sida kauah dados barang sané sida ngasilang jinah miwah madué estetika. Malarapan ngolah luu dados barang sané mawiguna, utawi sané sida ngasilang jinah, krama sida nees limbah, hemat sumber daya, tur maning nincapang ekonomi. Punika mawinan krama mangdané nyokong pangupaya pangolahan luu dados barang berguna tur mawasana ring pelestarian palemahan. Proses pangolahan luu dados barang sané mawiguna inucap inggih punika: kapertama, luu kapupulang saking rumah tangga, pasar miwah industri, raris mapilah anutin sorohnyané sakadi plastik, kertas miwah logam, raris luu kaolah dados bahan baku antuk sida ngasilang barang sané mawiguna, sakadi kerajinan tangan, furniture, miwah produk tiosan. Saya jelaskan, kami ini adalah dari perusahaan pengolahan sampah. Nah, beberapa klien kita itu salah satunya ada hotel yang di Ubud. Jadi sampah yang kita terima itu adalah sampah organik, sampah non organik seperti plastik dan sampah residu, Ibu. Jadi sampah organik yang kita terima itu ada berupa sampah seperti sisa buah dan sisa sayuran. Nah, yang masih bagus kita gunakan untuk pembuatan ekoenzim. Jadi kita tetap pilah lagi, kita gunakan untuk pembuatan ekoenzim. Lalu sampah lainnya itu kita cacah, lalu kita olah menjadi kompos. Jadi media yang kita pakai untuk pengurai sampah tersebut adalah cacing, ada sebelah sana. Jadi hasil dari ekoenzim tersebut juga kita bisa kita gunakan sebagai pembuatan ecofloor, pembersih lantai, dan juga ada hand soap, Ibu. Ini kita gunakan semuanya dari bahan organik. Minim sekali sabunnya karena pure bahan organiknya. Lalu untuk sampah plastik yang kita terima, kita cacah juga. Lalu setelah itu sampah plastik ini kita lelehkan. Untuk hasilnya kita buat sebagai plastik blok dan ini juga hasilnya dari sampah tersebut. Dan kita juga pembuatan kursi dari di sebelah sana. Nah, dari sampah residu yang masuk dari kita juga seperti pembalut, popok, dan kain, nah, kita bakar menggunakan mesin insinerator yang seamless. Jadi hasilnya kita membuat paving block. Ngolah luu dados jinah becik pisan. Inggihan sida nees kawéntenan limbah sané pacang kakirim ring TPA. Limbah hemat sumber daya alam, tur maning ngolah luu sida nincapang ekonomi, antuk mungkah selah pakaryan miwah nincapang pikolahan kramané. Sawatara imba barang sané kasilang sakadi méja, kursi, barang kerajinan, tas, miwah sané lianan. Devi, Bali TV.